dikibarkan, kemudian, maaf, penyerahan pataka oleh Ketua Lama PSSI Bandung Raya Indonesia kepada ketua baru sebagai simbol estafet kepemimpinan. Putar, putar, putar. Iya. Ya. Kita berikan tepuk tangan bahwa secara simbolis kepengurusan ini telah diteruskan kepada pengurus baru. Kita berikan tepuk tangan sekali lagi yang meriah kepada pengurus baru. Inilah simbol estafet kepemimpinan dari periode sebelumnya ke periode 2024-2029. Mohon masih berada di tempat. Horas. Ya. Selanjutnya diteruskan dengan penyerahan secara budaya, yaitu tongkat tunggal panaluan sian ketua lama tu ketua baru untuk diserahkan secara simbolis kepada ketua baru. Didampingi ompung boru, didampingi ompung boru. On ma detik-detik terakhir di kepemimpinan ni pengurus lama, Amang Ketua Asban Simanjuntak menyerahkan kepemimpinannya kepada pengurus baru. Dipersilakan, Amang. Kita berikan tepuk tangan sekali lagi. Terima kasih. Kita akan foto bersama. Parjolo ma pengurus yang baru dilantik, silakan mengambil tempat seperti yang sudah diaturkan. Hot ma jo hita dison ate. Sesi kedua, iya, dohot do hita foto. Foto. Dua, satu. Oke. Tunggu sekali lagi ya. Hitung mundur. Tiga, dua, satu. Ya. Kami mohon, ya. Pengurus PSSI Indonesia. Sekali lagi dong, boleh cici, satu, dua, tiga, horas. Bebas, gaya bebas. Satu, dua, tiga. Oke, good. Baik. Masih sama-sama menunggu. Selanjutnya kita akan pelantikan. Nomor 01/SK/PSSI dan BB/IV/2024 tentang pengesahan pengurus wilayah Parsadaan Simanjuntak Sitolu Sada Ina dan Boru Bere atau PSSSI dan BB Bandung Raya periode 2024-2029. Pengurus Parsadaan Simanjuntak Sitolu Sada Ina dan Boru Bere PSSI BB Bandung Raya, menimbang dan seterusnya, mengingat dan seterusnya, memperhatikan hasil rapat pengurus dan panitia Pesta Bona tahun 2024 PSSSI BB Bandung Raya dan sekitarnya, tanggal 18 Maret 2024 dan tanggal 7 April 2024 tentang pemilihan pengurus wilayah. PSSSI BB Bandung Raya periode 2024-2029 memutuskan, menetapkan, pertama, mengesahkan pengurus wilayah PSSSI BB Bandung Raya sekitarnya periode 2024-2029 dengan susunan sebagaimana tercantum dalam lampiran, dan lampiran tersebut merupakan bagian yang tidak terpisahkan dari surat keputusan ini. Kedua, menugaskan kepada pengurus wilayah sebagaimana dimaksudkan pada ketetapan pertama di atas untuk melaksanakan tugas organisasi sesuai dengan tugas dan fungsinya dengan penuh rasa tanggung jawab. Ketiga, surat keputusan ini berlaku terhitung sejak tanggal ditetapkan dan berakhir sampai dengan bulan Februari 2029. Ditetapkan di Bandung pada tanggal 21 April 2024, Sekum PSSSI dan BB Bandung Raya, Diaken Freddy M.H. Simanjuntak, Ketua Umum PSSSI BB Bandung Raya, Drs. Elfried Marudut Simanjuntak, M.Pd. Cap ditandatangani, tembusan, satu, Ketua Umum PSSSI BB Indonesia, Ketua Dewan Penasehat PSSSI BB Bandung Raya sekitarnya, para ketua wilayah PSSSI dan BB Bandung Raya sekitarnya. Para pengurus wilayah dilantik oleh ketua baru dengan membacakan berita acara pelantikan. Sebelum dilantik, apakah pengurus wilayah PSSSI BB Bandung Raya periode 2024-2029 bersedia dilantik? Dengan mengucap syukur kepada Tuhan, pada hari ini, tanggal 22 April, pukul 12.20 waktu Indonesia Barat, berdasarkan keputusan pengurus Parsadaan Simanjuntak Sitolu Sada Ina boru bere PSSI BB Bandung Raya, nomor 01/SK/PSSI/BB/IV/2024, tanggal 21 April 2024, tentang pengesahan pengurus wilayah Parsadaan Simanjuntak Sitolu Sada Ina boru bere PSSSI BB Bandung Raya periode 2024-2029. Maka dengan ini saya selaku Ketua Umum PSSSI BB Bandung Raya secara resmi melantik pengurus wilayah PSSSI BB Bandung Raya yang baru periode 2024-2029. Semoga Tuhan Yang Maha Esa senantiasa memberikan petunjuk, bimbingan, dan kekuatannya kepada kita semua, khususnya kepada pengurus baru dalam memajukan PSSSI BB Bandung Raya dan sekitarnya. Amin. Bandung, 21 April 2024, Ketua Umum PSSSI BB Bandung Raya, Drs. Elfried Marudut Simanjuntak, M.Pd. Tertanda tangan, tercap. Terima kasih. Penyerahan secara seremoni pin segitiga dan SK oleh Ketua Umum baru. Kami mohon fotografer untuk mengambil posisi. Ada tiga slot sesuai. Jadi, tu hamu ketua-ketua wilayah, Sada ma jo perwakilan ate. Annon ma dibagi on muse tu hita mengingat waktu, mempersingkat waktu ate. Mauliate ma tu hita sudena. Baik. Oke. Oke. Ketua Asbang Simanjuntak sebagai Ketua PSSI BB periode 2019-2024 untuk memberikan, menyampaikan LPJ sekaligus sambutan. Mauliate parjolo tapasahat tu Amanta na martua Debata. Boi hita marlas ni roha, i ma di pesta partangiangan Simanjuntak Sitolu Sada Ina Bandung Raya. Periode 2029, satu periode 2024 sampai 2029. Na huparsahapi hami, tulang nami, raja i Raja Sihotang Sigodang Ulu. Natuatua nami penasehat, natuatua na hupasangapi hami, na huhaholongi hami boru bere nami. Tarsongon i ma di hamu pomparan ni namboru nami, Raja Sirait sian Marom. Mauliate ma tapasahat tu Tuhanta pardenggan basa i, partangiangan Simanjuntak Sitolu Sada Ina di Bandung Raya on, na tapatupa di tingki on di bagasan las ni roha. Songon laporan pertanggungjawaban nami, saleleng hami manghobasi songon ketua umum ni Parsadaan Simanjuntak Sitolu Sada Ina, hami dilantik tanggal 3 Februari 2029 sahat tu tanggal 21 April 2024. Tongon ma hami mangula songon ketua umum ni Simanjuntak Sitolu Sada Ina 5 tahun 2 bulan 18 hari. Torop ni ruas na masuk, na mandohoti Parsadaan ni Simanjuntak Sitolu Sada Ina, kurang lebih 400 KK. Hudok na masuk, amang, na masuk anggaran dasar dohot anggaran rumah tangga. Ai adong do hita na so masuk tu punguan ni Parsadaan Simanjuntak. I do umbahen didok sekitar 400 KK na gabe parsidohot mangihuthon anggaran dasar dohot anggaran rumah tangga ni hita Simanjuntak Sitolu Sada Ina. Tasepakati songon wujud nyata di parpunguan di Parsadaan Simanjuntak na gabe songon beban per KK adalah 10.000 per bulan. Haporluanna, molo pangoli anak hita Simanjuntak, tapasahat ma tumpak 250.000 rupiah. Molo pangoli boru dohot pamoruonta marpesta, tapasahat ma ganti ni ulos setara dohot tumpak nangkaning seharga 250.000 rupiah. Molo adong na marujung ngolu, tapasahat ma songon uang kematian 1.500.000. Hamu angka damang dohot dainang, denggan do boi mardalan ulaonta di bagasan 5 taon naung tabolus, baik di paradatan las ni roha, suang songon i do di ulaon angka na marragam i. Gerakan-gerakan sosial na tapatupa selama 5 taon, na parjolo, pas ma nangkin songon na nidokkon ni amang panditanta, masiurupan dohot masitogutoguan. Sada inspirasi do amang di au sandiri songon ketua umum ni Parsadaan Simanjuntak. Molo masa ma angka na masa di angka na marsitaonon, adong ma tabaen gerakan ilu manetek. Na songon dalanta masitumpahan di angka na masa, angka na marsitaonon. Alai dohononku do tu hita angka amang damang inang, pomparan ni Simanjuntak Sitolu Sada Ina dohot Bandung Raya on, ndang sude dope hita na gabe parsidohot. Marhite on ma di hamu angka damang, songon jamita ni amang pandita nangkaning, mari kita saling berbantu. Mari kita saling mengasihi sesama Simanjuntak Sitolu Sada Ina. Hupangido hami tu hita saluhutna, tarlobi angka tu ketua-ketua wilayah, untuk mengajak ruasta i, pomparan ni Simanjuntak Sitolu Sada i, asa dohot hita berbagi kasih di angka na masa, angka sitaonon. Gomos amang ido, tarlobi ma tu Bapak Ketua, kelanjutanna i, dohot do amang na saleleng on na mamboha-bohai, konsekuensina i ma na tapatupa, ilu manetek dalanta saling membantu di angka na masa. Tasepakati do i molo per kejadian 10.000 per kejadian per KK. 10.000 per kejadian per KK. Jala nunga mardalan. Tongon do dung dilantik hami angka amang inang, pintor ro do mara na taadopi i ma marhite-hite Covid-19. Marpangontak situtu do Covid-19 baen tu parngoluon hita, baik secara kesehatan nang ekonomi. Na gabe mambahen hita mampangkorhon di angka na mangalului angka pandaraman i hurang ala ni angka na masa i. Jala marhite-hite kesepakatanta di hita Simanjuntak Sitolu Sada Ina, tapatupa do bakti sosial laho manurupi angka hita, angka damang dainang na patut siurupan. Ate, na patut siurupan laho mangurupi perekonomian ala ni na masa Covid-19. Ahu sandiri mandok mauliate ma tu hamu angka damang dainang boru berenami na olo menyisihkan harta na di bada i laho manumpahi ulaon sosial na tapatupa di Parsadaan ni Simanjuntak Sitolu Sada Ina na saleleng on. Asa mampangkorhon na uli ma i tu joloan ni ari di hita pomparan ni hita Simanjuntak Sitolu Sada Ina. Na paduahon, adong dua keluarga sian tonga-tonganta na mangalami parsahiton na renge. Tong do tapatupa parhite-hite ungkap ni rohanta. Antara lain satu i ma Nyonya Naibaho boru Simanjuntak. Na tongon marsahit na renge, jala mulak do ibotonta on tu Barus. Alai songon i ma panjouon ni Tuhan, gabe marujung ngolu do ibotonta on di Barus. Tapaborhat do borunta mulak tu bona pasogit tu Barus. Na paduahon, i ma Bapa M. boru Panggabean, i ma Bandung Selatan 1. Na tongon sahat tu sadari on, hurang hipas dope pamatang ni bapa on. Tatangiangkon ma asa boi lam tu hipasna tu joloan ni ari on. Tanggal 8 Januari 2023, tapatupa do pesta Natal di hita Simanjuntak Sitolu Sada Ina. Mardalan jala marlas ni roha do hita saluhutna. Jala panitia Natal borhat do mandapothon angka natuatuanami na di bagasan parsahiton. Songon mambagi bakti Natal. Laos songon i do tu angka natuatuanami, tarlobi ma tu angka bapanami, ompungnami, penasehat. Dipatupa panitia Natal do songon palas ni rohamu berupa kue Natal. Antong tahalashon be angka amang, asa sada tudu-tudu ma di hita di Parsadaan ni Simanjuntak Sitolu Sada Ina. Di ari 24 Juli 2022, di joujou ni tulangta Raja Sihotang, di na marpesta partangiangan nasida, taolopi do i jala taadopi joujou ni tulangta Raja Sihotang, na niwakilan ni hita sude Simanjuntak melalui ketua sada, dua, tolu, manang pengurus pusat dan seluruh ketua wilayah. Jala tung las do roha ni tulangta manjalo haroronta di pesta nasida tongon tanggal 24 Juli 2022, tong do di inganan on. Antong mauliate ma di hita. Dohononku do amang tu hamu angka inang, adong dua saotik. Didok natuatua, hau na jonok do inna masios-osan. Ala na hurang kesepahaman di hita pomparan ni ompunta Simanjuntak Sitolu Sada Ina, adong dua wilayah. Na ro boa-boa tu hami songon ketua umum. Alai mauliate ma di Tuhan, dipargogoi jala diramoti Tuhanta do hita. Borhat do hami laho patomutomu asa dos roha antara di hita na mardongan tubu nang borunta, antara lain wilayah Padalarang dohot wilayah Lembang. Mauliate ma di Tuhan, boi do mardame di bagasan holong na masihaholongan. Antong sai sada tujuan ma hita tu joloan ni ari on di angka parsadaan hita Simanjuntak Sitolu Sada Ina. Na masa na taulahon na marujung ngolu sian tongatonganta selama 5 tahun lebih, berjumlah 59 halak. 59 halak ma na marujung sian tongatonganta pomparan Simanjuntak Sitolu Sada Ina selama 5 tahun lebih. Na pangolihon manang mangoli anak di hita 27 halak. Na pamuli boru manang pamoruonta, pangolihon anak dohot pangolihon boru, rap hita Simanjuntak na pamuli boru godangna 47 halak. Songon parhepongan di parsadaan Simanjuntak. Sahat tu tingki on globalna ma hutahahon angka amang. Saldo kas Simanjuntak Sitolu Sada Ina sahat tu sadari on 51.067.450.000 rupiah. Tarsongon i ma na boi hulaporhon di hita angka amang inang. Sahali nai, molo tung adong di angka pangulaonku, pangalangkaonku, di na hurang di pangkilalanta be, selama saya na gabe uluan di punguanta on, santabi bolon di hita. Mangido maaf di angka hahurangan na boi mungkin tersinggung di antara hita, tapi jauh dari lubuk hati saya, ndang adong roha na melecehkan. Alai, molo tung pe sipata gogo suarangku, kita sepakat ini adalah untuk membangun parsadaan Simanjuntak Sitolu Sada Ina, asa saia hita sekata laho mangurupi ulaonta di punguan Simanjuntak Sitolu Sada Ina. Horas, horas. Hidup parsadaan Simanjuntak Sitolu Sada Ina. Horas, horas. Maju ma hamu, Bapa, Inang. Di ketua baru parsadaan Simanjuntak Sitolu Sada Ina periode 2029-2024. 2024 sampai dengan 2009. Saya akan menyerahkan laporan pertanggungjawaban saya kepada pengurus baru. Untuk itu, untuk menerima. Selanjutnya, pasahaton sipalas roha sian pengurus baru tu pengurus baru. Jadi, di hamu amang ketua nami, songon i nang bendahara ate. Kebetulan saya pun ada di sini. Mauliate ma, partama di kepengurusan, di kepengurusan periode 2019 sahat tu 2024. Mauliate ma, parsadaan taon salam. Jadi, mauliate ma, pasahat hami panitia. Kebetulan panitia do dia, jadi, untuk pe na boi tarpasahat hami ate, amang ate. Jadi, tung songon dia pe bentuk ni on, ba, las ma rohamuna manjalo. Mauliate. Salam. Horas, Bapak. Yang kami hormati dan kami cintai, tulang kami, nantulang kami, Raja i Raja Sihotang Sibodang Ulu. Yang kami cintai, amangboru dan namboru kami, Raja Sirait Nambarajobi na sian Marum. Yang kami hormati, Ketua Umum PSSI B Indonesia beserta jajarannya. Yang kami hormati, Dewan Penasehat PSSSI Bandung Raya. Yang kami kasihi, hahaanggi dongan tubu, amangboru, namboru, lae dan iboto kami, bere dan ibebere kami. Puji Tuhan, sungguh kita bersukacita pada hari ini atas kesehatan dan kebersamaan kita dalam merayakan pesta Bona Taon PSSI BB Bandung Raya. Adalah suatu kebanggaan sekaligus tantangan bagi saya sebagai Ketua Umum PSSSI BB Bandung Raya periode 2024-2029. Namun, saya akan berupaya semampu saya untuk membangun kebersamaan dengan memperkokoh kesatuan dan persatuan serta kerukunan berdasarkan cinta kasih, sikap gotong royong, dan tolong-menolong di antara sesama pomparan Simanjuntak Sitolu Sada Ina se-Bandung Raya, supaya tercapai amanat manang tona ompunta sobosihon boru Sihotang, yaitu sisada ulaon, sisada lungun, sisada jambar, asa sisada tua bagi kita pomparan Simanjuntak Sitolu Sada Ina, Bandung Raya dan sekitarnya. Saya menyadari bukanlah hal yang mudah untuk mewujudkan hal itu tanpa dukungan dan bimbingan damang dainang, terutama para senior saya dan para penasehat PSSI Bandung Raya. Oleh karena itu, mari kita bekerja sama dan saling membangun dengan semangat persaudaraan. Selanjutnya, saya mohon doa restu damang dainang, terutama Dewan Penasehat, serta semua yang hadir di sini, agar saya diberi hikmat dan kemampuan oleh Tuhan Yang Maha Pengasih dalam mengemban tugas ini. Dalam kesempatan ini, izinkan saya menyampaikan penghargaan yang setinggi-tingginya kepada Ketua PSSSI BB Bandung Raya periode 2019-2024, Amang Sintua A. Simanjuntak boru Simbolon, yang telah berupaya keras dalam mengembangkan PSSSI BB Bandung Raya melalui pemberdayaan pengurus dan ketua-ketua wilayah serta keanggotaan PSSI Bandung Raya. Demikian juga kepada panitia Pesta Bona Taon yang notabene sebagian besar hari ini dikukuhkan menjadi pengurus PSSSI BB Bandung Raya periode 2024-2029. Saya sangat mengapresiasi dan salut atas kolaborasi yang baik dan kekompakan kita. Semoga kolaborasi dan kekompakan kita tetap solid dan dapat kita pertahankan sampai akhir masa jabatan kita periode 2024-2029. Pada kesempatan ini, saya juga menghimbau kepada seluruh pomparan Simanjuntak Sitolu Sada Ina yang berdomisili di Bandung Raya dan sekitarnya yang belum terdaftar sebagai anggota PSSI untuk segera bergabung dan mendaftarkan diri di wilayah masing-masing, dan dimohon agar dapat memenuhi hak dan kewajibannya sebagai anggota agar tercapai semangat dan moto PSSSI, sisada lulu, sisada lungun, sisada las ni roha, sehingga kebersamaan dan persatuan dapat terbangun dengan kokoh di antara kita. Akhir kata saya ucapkan, rantosna do tajomna, rim ni tahi do gogona. Balintang ma pagabe tumundalhon sitadoan, arinta Parsadaan Simanjuntak Sitolu Sada Ina ma gabe, ala denggan do hita masipaolooloan. Horas, horas, horas. Shalom. Di hamu na huparsangapi hami, raja i Raja Sihotang, songon tulang ni hulahula nami. Suang songon i di hamu raja i Raja Sirait, songon boru na matua ma i di hulahula nami apala di tingki on. Suang songon i ma nang di hamu raja i hulahula nami, dohot angka pariban nami na huhaholongi. Parjolo tapasahat mauliate godang tu Amanta Debata, ala boi do hita marpungu di bagasan las ni roha, i ma na mamestahon pesta bona taon Punguan Simanjuntak Sitolu Sada Ina apala di tingki on. Alani amang tu hamu panitia nami, lumobi ma tu amang ketua panitia, nunga tung mansai loja hamu mempersiaphon pestanta on. Alani hami sian boru mandok mauliate godang di sude angka pengorbananmuna di tingki dohot di sude pambahenanmuna, asa gabe boi sude marpungu pomparan ni Simanjuntak Sitolu Sada Ina apala di tingki on. Alani sahali nari hupasahat hami mauliate tu hamu sude panitia. Di apala di tingki on ma tutu laos tapamasa pergantian pengurus. Di hamu amang Sintua A. Simanjuntak boru Simbolon. Tangkas do hupaihutihut amang, boha caramuna laho manguluhon punguanta on. Jala di pertanggungjawabanmuna pe nangkiningan tung mansai uli do huida. Alani Amanta Debata ma na masumasu hamu amang dohot sude keluarga. Ala hurasahon hami do, godang do pengorbanan tingki, baik pikiran, mungkin materi, dibaen hamu laho manguluhon punguan on. Sahali nai hami sian borumuna mandok mauliate situtu. Suang songon i ma dohononku nang di hita saluhutna, asa alana pengurus baru nama nuaeng mangulahon, nunga tung mansai apik dibaen amanta ketua lama laho meneruskan kepengurusan nasida. Alani mangido hami sian borumuna, asa torushon hamu ma na uli na denggan naung binaen ni ketuanta na parjolo. Jala molo tung adong pe na hurang sempurna dope, sempurnaon hamu ma tu angka tingki na mangihut. I ma songon pangidoan nami borumuna. Selamat ma di hamu pengurus na baru nami, Tuhan Yesus memberkati. Horas. Parjolo sebagai perwakilan sian penasehat, naeng pasahathon hata tu hita saluhutna. Parjolo mauliate godang dipasahat nami tu hita na pungu dison, khususna tu angka anggota ni PSSI, boru, bere, ibebere se-Bandung Raya, na ro mangadopi pesta bona taon dohot acara pamasuk, acara pelantikan pengurus na baru. Mauliate godang do dipasahat nami di sude angka ulaon na denggan. Lumobi di angka panitia naung mangalean tingkina mansai bahat, boi terlaksana acara on. Jadi mauliate ma pinasahat tu nasida na boi mardalan dohot denggan. Tuhanta do memang na pasahathon sudena alana boi terlaksana on. Parjolo tong do dohonon nami tu hamu tulang nami Raja Sihotang dohot rombonganna dohot raja ni boru nami Sirait na ro di joujou dohot gokhon nami mangadopi acara pelantikan kepengurusan na baru. Mauliate godang ma di haroromuna. Boi hamu ro terlaksana di songon on, sai anggiat ma talanjuthon acara na mangihut. Jadi pasahat hami tong tu pengurus na lama PSSI se-Bandung Raya. Memang tong do dohonon nami mauliate godang Alana ba nga denggan sude, walaupun adong do i angka laporan-laporan di kepengurusan na lama, adong na hurang lobi, alai boi dope sude terlaksana. Ba diharapkan ma tu pengurus na baru, asa boi mangihuthon minimal angka naung mardalan denggan. Molo adong pe na hurang lobi, boi ma disingkat, boi ma tadiskusihon, asa boi tong tarpadalan. Alana harapan memang, lam tu dengganna ma punguanta Parsadaan Simanjuntak Sitolu Sada Ina, boru, bere dohot ibebere se-Bandung Raya tu joloan ni ari on. Memang, jumbo pe tong do manyarathon hami sebagai penasehat, perwakilan penasehat, asa tu hita anggota pomparan ni Simanjuntak Sitolu Sada Ina, boru, bere, ibebere se-Bandung Raya, asa tongtong ma hita mendukung program ni kegiatan ni pengurus na baru. Alana nasida pe tong do membutuhkan suatu angka hal-hal na terkait dohot kegiatan nasida. Jadi rap mendukung ma hita asa lam tu dengganna punguanta on. Jadi i ma sidohonon nami sebagai perwakilan ni penasehat, asa lam tu dengganna hita punguanta Simanjuntak Sitolu Sada Ina Bandung Raya tu joloan ni ari on. Jadi, tu hamu angka na nidokon nami pe angka tulang nami, boru parboruon nami, ba, talanjuthon ma dung hita muse sesuai dengan panitia melaksanakan angka kegiatan-kegiatan selanjutna. I ma na boi sebagai hata sambutan sian perwakilan ni penasehat na hadir di tingki on. Mauliate. Shalom. Horas. Na huparsangapi hami di hamu tulang nami Sigodang Ulu Sihotang, Sipitu Tali. Sude rombonganmuna hubereng hami torop do hamu ro. Mauliate ma di hamu tulang nami. Na pinarsangapan penasehat PSSIB Indonesia, kebetulan tolu penasehat PSSIB Indonesia sian Bandung Raya. Ompu Jordan CS. Na pinarsangapan pengurus pusat PSSIB Indonesia, kebetulan ro do onom halak sian Jakarta, Bogor dohot Tangerang di bagasan sadari on. Mauliate ma di haroromuna mangadopi pesta bona taon dohot pelantikan pengurus baru. Na pinarsangapan ketua dan pengurus lama, Amang Asban Simanjuntak boru Simbolon. Na pinarsangapan ketua baru 2024-2009, Amang Elfried Simanjuntak boru Sitorus, dohot sude jajaran pengurus 2024-2009. Na pinarsangapan amang boru nami, na mora jou be Sirait sian Luat Marom. Hubereng hami nangkin tong do torop rombonganmuna mangadopi acaranta sadari on. Mauliate ma di haroromuna. Di hamu sude amanami, inanami, naposo, ro di sude anak-anaknami Simanjuntak, boru, bere, Bandung Raya. Na so boi hugoari hami sada-sada na dohot tu acaranta di bagasan sadari on. Mauliate ma parjolo tapasahat tu Amanta Debata, ala dilehon di hita tingki dohot ari na denggan na uli. Tangkas tabereng tiur ari, tiur pardalanan, boi hita rame mangadopi pestanta di bagasan sadari on. Na parjolo, saya selaku Ketua Umum Parsadaan Simanjuntak Sitolu Sada Ina Indonesia mengucapkan selamat kepada pengurus baru 2024-2029. Selamat bekerja. Semoga hasil karya pengurus baru dapat dirasakan oleh seluruh warga Parsadaan Simanjuntak Sitolu Sada Ina boru bere se-Bandung Raya dan sekitarnya. Harapan saya agar pengurus baru bisa bekerja sama dan menjalin komunikasi dengan seluruh pengurus PSSIB di seluruh Indonesia. Kita sudah membuka grup-grup WA seluruh Indonesia. Karena bagaimanapun, suatu saat, suatu ketika, dari ruas kita ini ada yang berkepentingan, baik urusan adat maupun urusan lainnya, lintas provinsi maupun lintas pulau. Berikutnya, saya berharap kepada Naposo Simanjuntak Bandung Raya supaya ikut berperan aktif membesarkan nama Simanjuntak Bandung Raya. Saat ini sudah banyak di berbagai daerah sudah terbentuk kepengurusan Naposo dan sudah melakukan berbagai kegiatan. Yang paling menonjol yang kami ikuti saat ini adalah Naposo PSSIB Jakarta dan sekitarnya. Jadi ini bisa dicontoh supaya sekali lagi Naposo Bandung Raya bisa ikut berperan aktif. Berikutnya, yang paling penting saya sampaikan pada kesempatan ini, tambak ni ompunta Sobosihon boru Sihotang dohot ompunta na tolu i, Raja Mardaut, Raja Sitombuk, dohot Raja Hutabulu, rap dohot paniaranna, nunga lam denggan, i ma di Desa Hutabulu Mejan, Balige. Jala nuaeng nunga adong asetta disi, tano parsaktian kurang lebih 4.000 meter sudah kita tata, tahun 2023 selesai dipagar dengan baik, dan kalau ada yang berpesta di sana mampu menampung jumlah undangan sampai dengan 4.000 orang. Ini berkat partisipasi dari PSSIB seluruh Indonesia. Memang masih banyak yang perlu dibenahi, tentu dengan membutuhkan dana yang besar. Tentu ini saya berharap kalau nanti ada himbauan untuk kita ikut membantu, mari kita ikut bergotong royong. Yang terakhir, sebelum mengakhiri sambutan saya, sekali lagi saya mengucapkan selamat kepada pengurus baru. Semoga Tuhan Yang Maha Kuasa senantiasa menyertai dan memberikan jalan terbaik bagi kita semua. Pauk-pauk hudali, pago-pago taruli, na sega taulahi, na tading, sorry, na tading taulahi, na sega tapauli. Balintang ma pagabe tumundalhon sitanduan, arinta ma gabe hita Simanjuntak na mardongan tubu boru bere, molo sai olo hita masipaolo-oloan. Sisada lulu, sisada lungun, sisada las ni roha. Mauliate. Horas.